Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja uggúa Arkanor histori loiyóre uggúa vidiyo bana zar. Toi onora fottí zone saiyóre share goríba buli acá gorí. Uggúa bicí furan histori. Te Arkan loiyóre, Bangala loiyóre taalukot accíl de hé thaimor more. Arkan hoódde zaga yíanor more añçáruwa musolmanor baccáye hókumot goijjé. Kintu fañssúa baccár nam hoiyúm, foila cúrur more hókumot goijjé de baccá hínor nam. Ze uggúa niki Min Saw Ming buli hoó, Min Saw Mung. E Min Saw Mung hoóde baccá ibáye 1430 ottú lóti 1434 foijjonto aiyé fán ki goijjé, hókumot goijjé. Te ibár nam óilde, añárar Ruáingar nam óilde, musolmanor nam óilde Sulaiman Cáh Baccá buli hoó za ibáre. Sulaiman Cáh buli hoó za. E Sulaiman Cáh hoódde baccá ibáye Arkanoré 1430 ottú lóti 1434 foijjonto aiyé fán hókumot goijjé. Te dui lombor more óilde Naranu buli hoó. E Naranu hoódde baccá ibár nam óilde, musolmanor nam óilde Ali Cáh buli hoilé hoó, Ali Kán buli hoilé hoó ibáre. E Ali Cáh hoódde baccá ibáye 1434 ottú lóti 1459 foijjonto aiyé fán Arkan hoódde yíanor more ki goijjé, hókumot goijjé. Te tin lomborot óilde Ba Saw Phyu buli hoó. Ba Saw Phyu hoódde ibáye 1459 ottú lóti 1482 aiyé fán foijjonto Arkan hoódde zobin yíanor more ki goijjé, baccágiri goijjé, hókumot goijjé. Te Ba Saw Phyu hoódde ibár Ruáingar nam óilde, musolmanor nam óilde Kolima Cáh buli hoó. Sair lombor more óilde Mindoya. Mindoya hoódde híba Ruáingar nam óilde Mukhu Cáh buli hoó ibáre, Mukhu Cáh. E Mukhu Cáh hoódde baccá ibáye 1482 ottú lóti 1492 aiyé fán foijjonto ki goijjé, hókumot goijjé. Fañs lombor more óilde Ba Saw Yu buli hoó. E Ba Saw Yu hoódde ibár nam óilde, Ruáingar nam óilde Muhammod Cáh. E Muhammod Cáh hoódde baccá ibáye 1492 ottú lóti 1494 aiyé fán foijjonto Arkan hoódde zobin yíanor more ki goijjé, baccágiri goijjé, hókumot goijjé. Te hás gorí añçáruwa asé. Te añçáruwa baccáye Arkan hoódde yíanor more hókumot goijjé. E añçáruwa baccá ín óilde musolman, añárar Ruáinga. Arkanor zobinor uore baccágiri goijjé de. Te kintu fañssúa baccár nam hoiyé de, te cúrur fañssúa baccár nam hoiyé de aró asé. Te one cómoi loiyóre de hoói zaiyum. Te hás gorí aññí vidiyo banai diba, more zodi honó ekkán zodi bec kom de óile onora maf gorí diba buli acá gorí. Te uggúa histori hísafe, histori hísafe buli hoiyóre ki gorá giyé de, vidiyo uwá bana giyé de.